Lero pa Nyasa Voice Box tafuna tipitirize kubweretserani kulankhula kwa bambo Oswald Jumani. Iwowa amalankhulira kuchokera ku K9 Studios, Whispers College for the Mindset Change. Kumeneko amakhala ndithu akulongosola nkhani zosiyanasiyana, monga nkhani zokhudzana ndi history, politics komanso geopolitics. Masiku 3 apitawa akhala ndithu ali busy kalikiliki kumatambasulira Malawi zokhudzana ndi nkhondo ya ku Iran versus United States of America komanso Israel. Ndiye lero akubwera kunena kuti ayi, nkhale nkhondo ya ku Iran ikupitirira, tisayiwale pa dziko pano kuti pali nkhondo zina zimene zithu zikuchitika mwakachetechete, sizikutenga malo kwambiri monga mmene ikutengera malo nkhondo ya ku Iran. Nkhondo imodzi imene yafuna kampeza lero ndi nkhondo yokhudzana ndi Islamic State mu dziko lija la Mozambique. Timamva nthawi zina kuti ku Cabo Delgado kumeneko kuli zigawenga za Islamic State zimene ndithu zikumapanga maphokoso kumeneko. Nditi limodzi pano Nyasa Voice Box timve kuti Islamic jihadism ikuyenda bwanji mu dziko limeneli la Mozambique ndi bambo Oswald Jumani pano pa Nyasa Voice Box. Moni moni ma Whispers mdziko la ma strangers. Tikulandani konkuja ku K9 Studio, KwaZulu-Natal Province, boma Durban, dziko South Africa, madzulo apa 25 March 2026, lomwetu ndi Lachitatu, pamene nthawi yathu ikuti 20 minutes past 10 madzulo, usiku, kaya kwanu ku America, ku Australia, Asia, Middle East, panopo sidziwa kuti ndi nthawi yanji, koma South African Durban time 20 minutes past 10 ya usiku imeneyo. Ndikuti madzulo ano tikufuna tilowere mtunda wa ku Mozambique, tikumakamba za nkhani ya ku Middle East, pamene ma conflicts ndi ma political unrest akupitilira kumeneko, nkhani ya nkhondo pakati pa dziko la America ndi Israel kuyikakamira Iran, pamenenso Iran ikuonetsa kuti ayi ndithu, yafika nkhondopa, kubwerera m'mbuyo ndiye kunali kwabwino kusayiyamba, koma apapa ndi tolera ndi makanda omwe tapeke jombo apite ku nkhondo, chifukwa kuyisiyira panjira America, kutsogoloko tidzapitirira kunkerankera kuvutikana nayo, ndikoposa ife tifafanizidwe kapena America isadzayambirenso zolingalira kuiputa Iran. Kumapeto kwa nkhondo imeneyi ndiye kuti kudzakhala mapu a dziko lapansi kulembedwanso kachiwiri, zikhulupiriro pa ndale anthu adzasintha, komanso ukatswiri wakamenyedwe ka nkhondo ndi zomwe anthu akukhulupirira kuti zikhoza kuchitika pakati pa nkhondo ya mayiko amphamvu kwambiri, mwina anthu kaganizidwe kadzasintha. Pali zinthu zambiri ndithu zomwe zidzasinthe, kagwiritsidwe ntchito ka chuma komanso kuyambitsa mabizinesi m'mayiko aja eni ake. Ndikukhulupirira kuti anthu ambiri aphunzirapo china chake when it comes for foreign investments, zimene zinso zidzaganizidwa kawiri katatu, komanso anthu adzayamba kulingalira za maubwenzi amene amakhazikitsa pakati pawo ndi mayiko ena, kuti kodi zikati zati maubale amenewa amatani kwenikweni, zimakukhudza bwanji, zimakuwonongetsa bwanji katundu wako. Ndi kutha kwa nkhondo ya America, idzatha ndithu, kaya ikhala ya zaka 2, koma ndithu idzatha tsiku linake. Koma kutha kwa nkhondo ya Israel, America against Iran, ndithu kudzakhala ndi chiphunzitso kwa anthu olingalira. Lero lino tisayiwale zoti pamene ku Iran kuli nkhondo, dziko lapansi lino kuli nkhondo zina zomwe sizinathe. Ku Libyatu nkhondo idakalipo, ku Sudan nkhondo idakalipo, ku Mozambique nkhondo idakalipo, ku Afghanistan nkhondo idakalipo, ku Iraq nkhondo idakalipo, ku DRC nkhondo idakalipo, ku Burundi nkhondo idakalipo. Tikutitu nkhondo zidakalipo pa dziko lapansi. Yemen, Syria, nkhondo zidakamenyedwabe. Inde, nkhondo ikuchitikabe ku Ukraine polimbana ndi kugwebana ndi Russia. Ndetisayiwala kuti pamene tikuchemerera ndi kuonera ndi kutsatira nkhondo zomwe zikuchitika pakati pa dziko la America, Israel pogwebana ndi dziko la Iran, sayiwale kuti nkhondo zinazi nazo zidakalipobe. Koma tatiyeni lero timveko za mtundu wina, pamene Whispers Community Radio ikutengereni ku Mozambique. Kumeneku Tiyeni tidziwe zina mwa zoona zake za nkhondo ya ma Islamic Jihadist omwe zimamveka kuti ali mdziko la Mozambique. Inu mudamvapo zimenezi kuti akuti kumeneko kuli achina Boko Haram akumeneko, ma Islamic Jihadist. Anthu amenewa amasowetsa mtendere kumbali ya Cabo Delgado, Cabo Delgado. Cabo Delgado ndi province imene ili kumpoto chakummawa kwa dziko la Mozambique. Kumeneko zimamveka kuti kudapezeka mafuta kapena kuti gas, LPG, chizungu chake amatero. Ndi kumeneko kutapezeka gas, maiko adayamba kuchita mpikisano oti kodi apeze ntchito yokumba gasi ameneyu ndi ndani. Ndipo maiko amene amaganiziridwa ndi America, Britain, France, Germany, achina Russia, China, akhala akupikisana zofuna kuyamba ntchito zokumba gasi wa kumeneko, amene amaoneka kuti ndi wa ndalama za nkhaninkhani, wa zaka zambiri ndithu akufukulidwa kapena kuti akutengedwa pa nyanja ya mchere ya India. Okondwa omvera, nkhani imeneyi kuti timvetsetse bwinobwino, tatiyeni tiyambe kuifukula kuchokera ku mizu yake pakatali pang'ono. Chimene tingadziwe nchoti dziko la Mozambique ndi dziko lalikulu poyerekeza ndi maiko tina muno mu Africa, ku Asia, ngakhalenso ku Europe. Dziko la Mozambique ndi dziko lalikulu, kwachoncho kuli zinthu zambiri zomwe zimachitika kumeneko. Koma lero lino, kuti timvetsetse nkhondo imeneyi, tichite motambasula komanso motenga ndime pang'ono. Chinthu choyamba chimene tingadziwe nchoti dziko la Mozambique kudayamba kuchitikapo nkhondo zaka zambuyo, ndipo nkhondo imeneyi amene ankasonkhezera anali ma Russians komanso ma Chinese, ndi amene ankaperekera zida za nkhondo imene inkatikitika ku dziko la Mozambique. Pa nkhani ya nkhondo, dziko la Mozambique ndi ya complicated nkhondo yake, chifukwa at the same time pamene amanali ndi nkhondo imene amamenyana mdzikomo okhaokha polimbirana mipando ndi utsogoleri mu ulamuliro umene amautcha kuti ndi wa democracy pambuyo powathamangitsa Aputikizi, adalinso ndi nkhondo imene anthu a Mozambique amalimbana ndi dziko la South Africa mwankabisira. Ichitu ndi chifukwa choti dziko la Mozambique akuti mulandu umene tidapalamula ndi osunga anthu andale a dziko la South Africa amene amadziwika kuti adali achipani cha National Congress kapena African National Congress, ANC, African National Congress. Anthu amenewa amati akayambana ndi azungu samachedwa kuthawa, kuthawira mu Mozambique. Musayiwale kuti dziko la South Africa lili ndi maboda ochuluka limene achita malire ndi dziko la Mozambique. Ukuti ndiye kuti ndi Northern Province, komwe ndi ku Limpopo, Mpumalanga komanso KwaZulu Natal. Ma province atatu amenewa onse achita malire ndi dziko la Mozambique. Kwachoncho chidali chapafupi andale ambiri omwe amachita zamatama ndi azungu omweto ali achikuda amenewo amathawira kumeneko. Inde, timamvanso kuti ngakhale former President Jacob Zuma adayamba wathawirapo ku Mozambique, ndi ena ambiri amene sitingakwanitse kuti atchule mayina awo limodzilimodzi. So mungathe kuona kuti ndi nkhondo inanso imeneyi, ndiye kuti azungu aku South Africa amadananso ndi Mozambique poyitenga kuti imapanga harbour, imasunga adani ake pandale amene anali ma South Africans. Kwinaku azini ake sadali pa nkhondo yapachiweniweni yolimbirana utsogoleri pambuyo poti adali mbali imodzi ngati anthu achikuda polimbana ndi ulamuliro wa Aputikizi. Koma Aputikizi atagonjetsedwa, idatsala ndi nkhondo yolimbana okhaokha anthu achikuda. Kwa choncho dziko la Mozambiki ndi dziko la nkhondo ndithu, mtendere utakoma chotani, koma osayiwala kuti padanunkha gazi, padzakhala pakununkhabe gazi munjira iyi kapena inzake. Tatiye ndithamangeni kwambiri. Tisayiwale tili ku Cabo Delgado, kumeneku ku province yomwe ili kumpoto chakummawa kwa dziko la Mozambique. Cabo Delgado ndekuti yachita malire kwinaku ndi Nyasa Province, kukaluma mu Tanzania. Tisanayiwale, dziko la Mozambique lili ndi anthu okwana 35.8 million malinga ndi ziwerengero zosiyanasiyana. Ena amati 31.65 million, ena amati 35.65 million, koma zodziwika bwinobwino ndi zoti, tatiye tingonani kuti kuli anthu 36 million, chifukwa kwa amene mudapita ku Mozambiki, ndikukhulupirira kuti kuli malo ena amene mwina chiwerengero chidaphonya, chifukwa kuti anthu adakakhalabe m'mapiri, m'minda ndi kumusi kwa mitsinje, chifukwa choti chipitireni kumeneko ndi nkhondo, anthu ena sanabwerere malo oti angathe kufikiridwa ndi china chilichonse, amakhalabe kamoyo kaje, inde, kachithengothengo. Komatu nkhani yathu si imene. Chimene tikutchulira nkhani ya population ndiyona kuti tidziwe kuti pa anthu 35 million amene ali mdziko la Mozambique, ndi mitundu iti yodziwika? Mozambique ili ndi anthu a mitundu yosiyanasiyana, komatu mtundu umene udapanga anthu ochuluka ndi mtundu wa Alomwe kapena kuti Amakuwa. Amakuwa ndi mtundu umodzi wa anthu ochuluka umene uli mu dziko la Mozambique, potsagana ndi Achangani komanso Tsonga. Kulitu Asena, Andau, Amakonde komanso Shona. Mitundu imeneyi ndi imene ili yodziwika bwino mu dziko la Mozambique, koma mtundu uwu wa Amakuwa, womveka ngati Alomwewo, ndi umene uli wochuluka poyerekeza ndi mitundu ina. Dera la Cabo Delgado ndi dera limodzi. Ngati mmamvapo za dziko la Mozambique kuti Musambiki, Musa ameneyu amaoneka kuti adali mu Arab, komanso akhoza kukhala kuti adali Msilamu. Ngati sanali mu Arab, koma zodziwika bwino ndi zoti Musa wayenera kukhala Msilamu ndithu, regardless of his tribe kapena skin color, koma nkhani yodziwika ndiyoti ameneyu ndi Msilamu. Dziwani kuti pali kusiyana kwakukulu pakati pa Chisilamu ndi Chiyawo, Chisilamu ndi Chimwenye, Chisilamu ndi Chiarabiki. Inayi ndi mitundu, koma Chisilamu still remain to be a religion. Kwachoncho tikukamba apa ndi za Chisilamu ngati chipembedzo, osati ngati mtundu wa anthu. Cabo Delgado ikuoneka kuti ili ndi chiwerengero chochuluka cha anthu a mtundu kapati achipembedzo cha Chisilamu poyerekeza ndi ma province ena a mdziko la Mozambique. Kwachoncho gasi atapezeka ku Cabo Delgado, azungu akulimbirana. Adalipo kagulu kena ka azungu, timafufuzabe, umboni sumapezeka ifa ndzauchifwamba zimachitika apa. Kagulu kena ka azungu kadabweretsa anthu amtopola ndikuwapatsa zida za nkhondo, ndikuwaveka majombo, ndikuwasiya ntchire ndi cholinga choti adzipanga disturb peace ku Cabo Delgado ndi kubweretsa threat mu dziko la Mozambique, kuti ngati contract yokumba gasi sikufika m'manja mwa ine, nkoposa kuti asapezekenso aliyense amene apange zimenezi. Musayiwale kuti kamalimbana chonchi, ma rebels amakhala akutchinga asilikali aboma, makampani azachitetezo ndi anthu wamba, kuatchinga kuti asakafike kumene kuli migodi. Zikamachitika choncho, aja aupandu aja amakhala kumene kuja akukumbako, akutenga zofunikirazo. Inu ndiye mmati ndi nkhondo, ndikumachedwetsa ntchito zokumba miyala, zokumba mafuta ndi zina, kuti zikadayenda munjira yolongosoka kuti dziko lipindule. Kwa choncho zimakumbidwa zinthu zija koma mwaumbanda. So kuti anthu achite mantha asakafikeko kumalo kuja, pamayenera kuti pakhale kagulu kazauchifwamba kamene kadzisowetsa mtendere ndi cholinga choti kayike malire, kutchinga kuti anthu kwasafike kufupi ndi kumene azunguwo akuba ma resources kapoti ma minerals. Umutu ndi mmene amachitira azunguwa ku Iraq, ndi mmene akuchitira ku Libya, ndi mmene akuchitira ku Sudan. Ndimenenso akuchitira ku DRC. Mwina ngati simmadziwa, kulibe msilikali wa ku Africa kuno amene amapita kukamenya nkhondo posakhala kuti nkhondo imene anthu amapita kukamenya ku DRC ndiyowatchinga asilikali aboma, kuzitchinga zigandanga, kutchinga anthu kuti asakatulukire kumene azungu amakumba miyala, kumakweza ndege mtchire momwemo, zimauluka ndege kutchire komweko ndi kumapita kwawo. Inde, smuggle, looting, kuzembetsa chuma cha Africa mwaupandu, kwinaku anthu akuphedwa. Kwachancho asilikali awa sangangopita, amayenera kuti ayambitse nkhondo. Ndipo dziko lanu, popeza kuti lili mu United Nations, mmayenera kuti muyitane anthu okuthandizani. Anthu aja akabwera, they will be instructed, asilikaliwo, koti adzikatchinga ndi koti akamange makampu. Akatero ndiye kuti inu ntchito yanu tsiku ndi tsiku, usiku ndi usana, ndi kumapanga patrol, kuonetsetsa kuti dera limene pakugwidwa ntchito ya migodi adani sakufikapo. Koma migodi imeneyitu imakhala kuti ikugwiridwa ntchito mwa kuzembetsa, anthu sadziwa, kupatula andale ochepa komanso ambali azigandangaso kochepa. Ndiye imakhala game ya win-win. Apato nchifukwa chake zigandanga zimatha kukhala mtchire ngati M23, zimatha kukhala mtchire zaka 20, zaka 30, zikumadya, zikadwala kumapeza mankhwala achipatala, kumakhala ndi zovala komanso zida za nkhondo. Inu nkumadzifunsa, amazitenga kuti anthu oti akhala mtchire zaka 30? Iyayi, ndi game imene amasewera ambali ya boma ndi mbali ya zigawenga mokakamizika ndi azungu. Chimodzimodzinso ku Cabo Delgado, azungu amenewo adabwera ndi kagulu kamene amakatcha ka Islamic Jihadist. There is nothing on earth kucha kwa lero kumene kuli zigawenga zomwe zingathe kuyamba kupha anthu chifukwa cha chipembedzo cha Chisilamu posakhala kuti ndi magulu amene azungu adawapanga form kuti adzikhala osowetsa mtendere pa dziko lapansi. Inu tutapitani ku Mzuzu University ku Malawi, kumeneko alipo maphunziro apadera kumene anthu amakaphunzirapo chilankhulo chachi Arabic komanso Swahili, kukonzekera nkhondo ya ku Sudani. Nthawi imeneyo asilikali a dziko la Malawi akumapita ku Sudani, amakaphunzirira chilankhulo ku Mzuzu University. Ndipo tikhulupirira mwina zimenezi zidakalipo. Ngati zimachitika ku Malawi, dziwani kuti zikuchitikanso dziko lapansi lino madera ambiri, m'mayiko ambiri, kuphunzira chilankhulo, kuphunzira ma culture, ma traditions ndi ma customs a dziko lina, ndi cholinga choti anthu aja akapita ku dziko limenelo namakasokoneza, mudzikati awa ndi Asilamu, awa ndi ma Nigerians, awa ndi ma Mozambicans. Inde, chimodzimodzi zimene Israel ndi America adachita potenga ma refugee a dziko la Iraq komanso Afghanistan, Pakistan ndi madera ena, ndi kuabweretsa, kualandira atapititsa ma organizations awo ngati oyang'anira zintchito za ma refugee ku dziko la Iran. Anthu amenewa adathawa kuthawira ku Iran. Chimene chidachitika atu asadafike ku Iran, ndikuti ma organizations ena anali atapita ku Pakistan, Afghanistan komanso mbali ina ya India, kukawuza anthu kuti kwabwino koti muthawire, thawirani ku Iran. It was a mission. Ndipo atafika kumeneko amapatsa US$2000 pa mwezi ngati malipiro otenga nawo gawo pakuphunzira ma culture, ma traditions ndi ma customs a dziko la Iran komanso chipembedzo cha dziko la Iran, ngati imene amapembedzera Asilamu akumeneko ndi mavalidwe ndi chilichonse. Zonsezi tu ankawapanga train ndi cholinga choti akadzayambitsa ma demonstrations, kagulu ka anthu kamene kama refugee aka kadzakhamukira ku msewu, ndi kumene kadzakuti kuti anthu aku Iran akupanga ma demonstrations odana ndi kudzudzula boma lawo. Musayiwale kuti ma demonstrations amene anachitika, koma dziko la Iran litadziwa zimenezi, ambiri mwa iwo adatchetcha makosi. Ndipo Israel ndi America adayambanso kudzudzula dziko la Iran kuti likuchitira nkhanza nzika zake zomwe. Koma Iran idadziwa kuti ayi, anthu awa si nzika zathu, ndi akazitape. Amene achita kuphunzitsidwa kuti akhale ochitira upandu dziko lathu. Chimodzimodzinso dziko la Mozambique, alipo anthu amene adabwera ambiri, amamveka kuti adachokera ku Burundi, adachokera ku DRC, komanso kwawo kwa apo Kagame. Anthu amenewa ndi ma refugee, adaphunzitsidwa zinthu zosiyanasiyana zokhudzana dziko la Mozambique komanso zokhudzana ndi Chisilamu. Inde, ambiri ena mwa iwo ngati anthu oti amayembekeza kuthawa nkhondo mayiko akwawo, ndipo adalonjezedwa kuti mukapita kumeneko mukagwira ganyu uyu, pamapeto pake mudzalandira malipiro. Kwa choncho kagulu kameneka kanatulukira mu dziko la Mozambique, ndipo kamapanga claim kuti ndi anthu aku Mozambique, ndi ma jihadist amene ndi Asilamu. Ayi ndithu, just to keep unrest komanso ma conflicts ku Cabo Delgado, motumidwa ndi azungu kukasokoneza ntchito zakukumba gasi zimene zili kumeneko. Mpaka tikunena pano, weniweni amene angakumbe gasi amene ali ku Mozambique sanadziwike. Komatu ngakhale zili choncho, dziko la Ukraine motsogozedwa ndi Zelensky, president wawo, amalankhula ndi president wa dziko la Mozambique zakuyamba kukambirana kuti iwo ngati ma Ukrainians ali ndi chidwi chofuna kuyamba kukumba gas mdziko la Mozambique. Ndipo zimenezi zikuchitika chifukwa choti iyo Ukraine pamene inkadalira gas ochokera ku Russia, pamene Russia ali nayo pa nkhondo. Kwachoncho akuona kuti nkwabwino kutembenuza chikwangwani, kuyamba kuyang'ana ku Mozambique kumenso kuli gas amene iwo angamufune. Ndiye kuti Ukraine ikufuna kuyamba kulonjeza, kapoti ikulonjeza Mozambique kuti ife ndi msika wopezekeratu pa gas amene muli naye. Koma chidziwa chimene chingavute nchoti Russia ndi limodzi mwa dziko limene limapanga produce gas, komanso ndi dziko limodzi limene limafuna kapoti likufuna litakhala ilolo lokumba gas amene ali mu dziko la Mozambique. Vuto lingabwerere pati? Chimene chimachitika ndi choti inu muli ndi chimanga matumba 1000, koma mudziwa kuti mukhoza masowa mpumulo ngati mutamva kuti pambali pali venda amene ali ndi matumba 5 achimanga ndipo chakecho akutchipitsa. Ngakhale mutadziwa kuti chimanga chakechi agulitsa chitha, ine changa chikhala chidakalipobe, I will carry on with the market, mmakhabe ndi phuma lona kuti uyu ali ndi matumba tatuyu amene akhoza kusokoneza msika. Mwina mudakhalapo inu ndi benchi yogulitsa tomato kumadera ena ake, tingokamba zakusalima, muli ndi benchi mu msika, mmakatenga tomato kumuwa, kudedza kumeneko ndi madera ena, ndi mmayala mu msika. Come May, June, July, kusalima ari kumayenda tomato pamitu pa azimayi m'mabeseni. Ndiye kuti chimudzi chonse tomato, tomato, kuti mpakana amene ali mu msika tomato kumapsa, kumaola, umataya, kuti anthu amakhala alibe nthawi yolowa m'misika kukagulanso tomato amene anthu ayala m'mabenchi. Mipiru, kholowa, therere, tomato zimayenda m'madengu, panjinga, zimayenda m'malichero ndi m'mabeseni ndi azimayi m'midzimo. Kwachoncho amene ali ndi zake pa benchi mumsikamo, zimafika powola nkumataya. Kameneko ndi kamene kamayambitsa nkhondo. Mukadzaona kuti anthu ali mchuma kale, koma the growing greedy, akuonekabe aumbombo ofunabe zambiri zabwino zibaba ukapeza, kamakhala kaphuma kamene amadziwa kuti ine ndidzamba kusowa msika kapena kukhwefula msika mtengo pa katundu wangayu chifukwa cha gasi amene akupezeka ku Mozambique. So that pressure can grow on Russia. Ukraine ndikumthinitsa ndipo akundimva kuwawa chifukwa chomana gasi. Ngati atapeza mpumulo omakapeza gasi wina ku Mozambique, ndiye kuti chinthu chimodzi chomukhaulitsira chikhala kuti sichigwira ntchito pa iyeyo. Kundifuna kwa ine Russia, Ukraine kudzakhala kovuta. Kwachoncho ndikutha kuona chiopsezo kuti ngati Ukraine italimbikira kufuna kupita ku Mozambique kukatengako gas, nchapafupi Russia kulimbikitsa nkhondonso mu dziko la Mozambique pofuna kusokoneza ntchito za dziko la Mozambique ndi Ukraine zokumba ndi kugulitsana gas wa ku Cabo Delgado. Kwachoncho mwina pamene tikuchemerera nkhondo za ku Iran, tidziwe kuti pansipansipa Pali nkhondo zinanso zimene zingathe kubuka nthiti mwathumu chifukwa choti anthu amene akumenyana kutaliwo tili nawonso pafupi. Ndi chifukwa pena timanena kuti tikamanyadira ndi kuchemerera za nkhondo zimene zikumenyeka pa dziko lapansi, tisayiwale kuti maiko omwewo, we are connected, we are benefiting. Talumikizana nawo kapena timapindulana nawo munjira ina yake kapena inzakeyo. Mwina inu mukudziwa kapena simukudziwa, koma maiko athuwa ngolumikizika. Dzikoli akamaliona amaliona ngati mudzi. Zama borders adangophimba kuti inu musamayende ngati ziweto, koma kuseliko maikowa zambiri amachitira limodzi. Kwachoncho nkhondo ya Ukraine ndi Russia ingathe kukhudzanso magawo ambiri a dziko la Mozambique pa nkhani ya ndale, zachuma komanso migodi. Kodi inu mukutinji maganizo anu pamene Ukraine ili ndi chidwi chofuna kupita ku Mozambique kukakumba ndi kugula gas wakumeneko, kumachita kuti the same Ukraine ili pa nkhondo ndi Russia? Chitetezo ngati dziko la Mozambique chili pati kuti mitopola ya anthu awiri awa isadzakhudze dziko lawo? Kodi inu mukukhulupirirabe zoti alipo ma Islamic jihadist kunja kuno amene ndi Asilamu a neutral, koma amakwiya kwambiri koti akhoza kupita m'mudzi nkumakapha anthu ndi dzina loti chipembedzo chawatuma? Kapena mukukhulupirira kuti nkhondo zimene zikumenyeka pa dziko lapansi pano, ilipo nkhondo yachipembedzo imene anthu akumenya kufuna kukalowa ufumu wakumwamba? Mungathetu kupereka ma comments anu pa 069 3000 915 ndipo mudzalankhula nafe ku studio kuno. Usiku uno tatiye ndisiyaneneke pompa. Mawa tipite ku update konkuja ku Middle East on political ma conflicts ndi ma war unrest amene ali kumeneko. Latest news zikuoneka kuti dziko la Iran lagwetsanso ndege zina za nkhondo za dziko la America ndi Israel, ma F-18, ndipo zikumveka kuti zagwera mnyanja ya mchere ya India. Koma lero tinafuna kuti tipomereko za kumeneko, koma dziwani kuti nkhondo zambiri zimene zikumenyeka pa dziko lapansizi, ife anthu aku Africa zitikhudza munjira zoonekera ngakhale zosaonekera, zodziwika bwino ngakhale zosadziwika, zikuluzikulu ngakhale pang'ono ndithu. Koma ngati dziko lapansi palibe anganene zoti sangakhudzike ndi zomwe zikuchitika ku Middle East pa nkhondo imene ya Israel komanso America pokanthana ndi dziko la Iran. Mwakoma nonse, tiye ndisiyanike pompa kufikanso mpana titakumananso ma updates athu ena ofanana ndi omwewa kapena ayi osiyana koma achiphunzitso. Osayiwala kuti kufuna kujoyina ma platforms athu, kumeneko kuli kadipo kamene kamaperekedwa kuti ukhale membala oti udzikwanitsa kumva nkhani ngati izi. Komanso musayiwale, Whispers of the Stranger sidangomangika chifukwa cha nkhani za nkhondo. Kuli zambiri zimene kumeneko timaphunzitsana zosiyanasiyana zokhudza moyo wa munthu wa tsiku ndi tsiku, komanso kuli timabizinesiso timene timachitika chakumeneko. Zonsezi mungathe kuzidziwa posamala nambala yomwe tayitchula, 069 3915, ndipo ma admin ndi aziphunzitsi athu adzakuthandizani moyenera. Mwakoma nonse, mukhale ndi usiku wopambana. Tipemphe Chauta kuti apitirize kukufungatirani inu anthu abwino. Zikomo.